Greater Dongkamukam Press Club Pen Dongkamukam Rong Sopialong Free Eye Camp ke Pamanpo. Greater Dongkamukam Press Club atong pen kedamtang surihinira ingkoy aningkan pen pangcheng ponsi ake joy pen mek ake so kilang avarsai nijang karbiang long arlo ke ongdong adimalong rada tumapan mek ake so ake joy pen kachilang pon avarsai klempi pon bomlo. Bonta ang bong alom club along dihinanat kaduri ke dokok ajok labang so asai klempon on idelo. Bonta GDP CMI pu Livingstone Bay Pen Club Clem Rapet atum ang bong. Chingki chingwai chepate thusi puthot mek akeso akejoy pen kilang pining pai ni phai incorrectly. Surihinira incorrectly arni Dongkamukam rong sopialong kedo Greater Dongkamukam Press Club asai hemalong mek keso kilang ponasai kedeng pangcheng ponthulo. Labang so mek akeso kilang lake ERC Eye Care and Hub Hospital na gong pensi kiso tumapan Langpon Lopasi, Greater Dongkamukam Press Club Amaipu, Livingstone Bay Pen Perang Kia Tomapan, Tan Pachini Ponlo. Lapen Arni Sivet Angbong, Kadokave, Bang Paroi Sira Troxi Rahini Arada Tomapan, Kiso Langpon. Lapen Abang Songbong, Bang Plike Bracket Tomatomapan Ki, Make a Kiso Binong Tek Longpon. Mekirak ponang jia tumapan anta, ERC ay kiralong si mekirak pon jia sayang deng anta, klem pon jiputa, GDP siya may pupen pachini pon. Kiso kachilang jia pan ke bangatum ki ongdong ajok ang tono pan ki, lang pon thai long ledelo. Atheke, kiso kilang atum ta kilak tektik lo, lasi achiklo John Bangta, second Saturday lapen, fourth Saturday arni, nini ke Greater Dongkamukam Press Club asay hemalong si, ake joy pen, mek akiso lang pon berji, lapen ki arni sipen bang paroi sipen aki ongke kiso lang ponun iposi GDP siya may pupen perang ki anglo pachini pon. Dongkamukam pen staff reporter tendoning hi. 2020 ningkan pen nilitum Greater Dongkamukam Press Club tum isia ke mang pon patulo lage kaprek thang dali lage jesemet pet nilitum West Karbinglong hawar atok do atok anu gitu akar biar ada tum make akiso pen akatora ke photum anu phane tum thekan chirap na punil tum mathasi nil tum chekrosar pen nil tum ERC Eye Care brand pen nil tum tie up si nil tum 2020 pen ke damtang ningkan hini ke pardon ron nil tum make so lang pon bomlo laben make so lang pon data ala ke track pu akiso ke do tum hanmang nil tum operation asai same claim pon si penang ke claim asai rada tum thelong prong asi sontot si non Dongkamukam Municipal Board tumihin panil tumhan isi kanghon kangin sol pen isi kachira pen jong il tumhan Mesian Press Club asai hem a building il tumhan apilo apela kipiap ajoine il tum ningarong lo lapen ningarong si puthot ningkan si aprang litum kangton kok asai ang ding sta me il tum pining 2024 lake pinilot 24 ni agos achek lo pen il tum Greater Dongkamukam Press Club pen puthot chingrum thusi il tum akejoy pen West Karbinglong lo ke do ara tuman phan make akeso ke do tuman phan litum birta pi thusi litum akejoy pen keso kelang pon asai pini ben litum teng pon thulo lasila bangso ke teng porolong pini akeso kelang pon labang ke kado gobe bang tharoi sira troxi kebra hini mate 172 patient litum long pon lo lasong bong pen amek char chepin tum mate ketrek akeso ke do tum kaddo gobe bang plikebra hini bang plikebra ke thom sorry niltum long pon lo la bang plikebra thom ketrek akeso tum phan ke niltum pajo pen pine bang pho trok mate bang pli pho son paching room ban sin niltum ERC Eye Care long niltum make kerak pon je war sai niltum tisik pon lo la bang songbong isi birta ke me bang la pohlo ERC Eye Care long niltum Greater Dongkamukam Press Club tum ke dam tangan ing kanang bong niltum kami klem ke mesen ajo ni pini yarni ke jongsila bang klikebra ke thom tum sita me Greater Dongkamukam Press Club amen ben siadak make kerak ben jasai klem ponji pulang te alang litum ben make kerak asai anke kijoy ben si alang litum pipon po la pen la make kerak asai sek sita me dowai daru pen la make kerak se kenang yeson an sita me alang litum ERC Eye Care ben si alang litum han pipon po usi niltum pini rat han pachini lo asonda taxi pini 172 patient kache tong bong lake jesebet Dongkamukam town pen ta penang dolo asonda taxi othat langso laban amri jinthong areas
lapen Hamren constituency ben penang adim penang lilo asona thaksi Rongkhang lapen Bithung area ben da penang nang lilo asi non litum ninge the bangke pini si ani tingkloi bisin litum ke cheng lopot kardulong le tum do piklang lasi nang litum ke so kecalang tang atum bate non pini labang so news channel pen atro pen ka birta ke long tuman sitame nang litum te bokterai jirpo jirpi lapen don rap do an tuman sitame labso birta pacetak bomon atheke niltum greater dongkam press club pen ladak niltum sai hem long lake permanently niltum I care ke bipon lo lake jesemet chekloyon pen nini si bipon chot ji pusin niltum chisik pon lo lake jesemet sai hem gawe government sai hem gawe ani lake second Saturday le pen fourth Saturday ani si achekloyon wang tan niltum da greater dongkam press club sai hem long si kisu langpon bompo lasi niltum pini ningarong lo athema pini ke niltum 2020 ningkan I care ki bicheng ahut nangacherap dun cheng abang pu ha Meghalaya border block 2 border long kedo Lawrence Timung sta melang li ha paweng ben wang si dak dongka hawar long an nitum sai hem long ameg keso na chelang pon long pon thulong pot nitum ningarong lo la pen alang li phans sta me keropilo lason dak taksi West Karbing long Karbila met mai aro West Karbing long aro along bidisar ake hai aren chondro inti alang li sita me nini ni som pardon ron bangso I care pechun ni phana charap don palang li phans tamini klong pen chorolo asona taxi dongkamukam municipal board chairman lapen vice chairman atum lapen ward commissioner selong kibe atum stame niltum phan iningna pathi don je kamklem mesenji phan thoja kong horang pidun po lang li phans tame choropati krimlo lesinon bangso amidium ben niltum isi rat phang kechun ri ning hala pohelo nalitum mege keso katora tum jongsi lehin hem te bok terai lapen dung rai don rap tum kadok benang tum kachini dop lanang pe nang tum akahelo kidam barat nangi akenang so thang tawe thang bagma nil tum dak greater dongkam press club long kelang asai mate kelang atum doctor satum mission san lapen kidam tang 2020 ben nil tum mege so kelang ponan stame pinyani anda operation anda success ki online pinyanda mission san sai de lang nasi nalitum kadok west me birta chipi soroy pan puthot analitum stame labang so war sai ga chuan long ye phan nilhin pen pachini lo as a president hin pen la pension athasi hawar kapre ka dim long jongsi kisu ga chelang atum topik an dongka hawar an nga pili phan ka tora do puldang te nilitum hada gan stame dam ben nilitum se gelang dam ji phan stame nitum chisik polo bon sida hala bang sorni bang kela bang second Saturday la pen fourth Saturday cheklo jon bang la bang ke nilitum dongka mukam rong supi dang nilitum greater dongka mukam press club sai hem long wasi kisu gelang konji masi thir thip arni hok montang lo lanchom